Après cette interruption publicitaire, nous reprenons le cours de notre débat. Monsieur Brousouf, la parole est à vous. Eh bien, je le dis et je le répète pour le bien de tous, la croissance de Lilaville doit à tout prix passer par une extension de la culture du lilas. Si je puis me permettre, tout le territoire de la ville est cultivé, à moins que vous ne vouliez faire pousser des lilas sur la Lune. Regarde, Kitou, ils sont là. Mon cher Ducran, il me semble que vous oubliez les sous-sols. Quoi? D'après des essais particulièrement concluants, nous savons maintenant que le lilas pousse très bien en serre, sous lumière artificielle. Alors voici la solution, une pépinière souterraine. T'entends ça? Une pépinière souterraine? Mais et ma famille, qu'est-ce qu'elle va devenir? Bravo, oui, génial! Oh là là, papa. Cette innovation sera source de création d'emplois. Vous savez qu'il n'y a pas de chômage dans notre ville. Dites-moi, monsieur le maire, est-ce que vous ne seriez pas par hasard en train de vous opposer à son essor économique? Oh, eh bien, au contraire, j'ai encouragé le développement de... Tant mieux, car il faut que vous sachiez que les travaux ont d'ores et déjà commencé. Quel désastre! Si par malheur les monstres quittent la ville ou se font capturer pendant les travaux, tu n'auras plus de lilas à cultiver, mon pauvre Brousouf. Tu vas voir, je vais lui croquer le nez, moi, à ce Brousouf. Et s'il veut la construire, sa pépinière, je vous garantis qu'il aura d'abord affaire à moi. Attention! Ah, c'est pas avec cette quincaillerie qu'ils vont nous effrayer. Oh là là, mais c'est beaucoup trop gros pour nous. Ma famille est vraiment en danger. Waouh, c'est spécial ça comme réveil. C'est méga nerveux. Hé, regardez! Attention, la question du pompage de l'eau du lac doit rester confidentielle. Il est inutile de compliquer les choses. Je compte sur vous. Il veut assécher le lac. Enfin, Lucie, qu'est-ce qui t'a pris d'aller sur le chantier? La pépinière souterraine, c'est une affaire de grandes personnes. Tu parles. Si le lac est asséché, adieu les pédalos, adieu le patinage en hiver. Le lac a séché? C'est quoi ces bêtises? Des bêtises. Je te rappelle que ça vient de ton patron. N'importe quoi. Écoute, Lucie, je crois que tu es trop petite pour comprendre la situation. Ah oui, tu parles. Tu l'admires tellement, ton Brousouf, que ça te ramollit le cerveau. Ça va pas se passer comme ça. Je dis qu'on va faire une manif. Oui, il faut absolument prévenir les humains que les monstres sont en danger. Ça va pas, tu vas pas parler des monstres. On va miser sur l'assèchement du lac. Kitou, va plutôt prévenir ta famille pour qu'ils aient le temps d'aller se cacher. Pendant ce temps-là, Nemo et moi, on s'occupe de tout. Tu peux compter sur nous. Alors, Léo, est-ce que votre fille s'est remise de son petit plongeon? Naturellement, je vous remercie. Bien, mais attention, Léo, il faut la surveiller. Les enfants n'ont rien à faire sur le chantier. Oui, bien sûr. J'allais justement m'assurer, enfin, je veux dire...
Comment je vais m'en sortir? Bon, Primo, si les monstres sont découverts pendant les travaux, le lilas qui fait la fortune de notre ville disparaîtra. Deuxio, impossible de contrer Brosouf officiellement. Mais qu'est-ce que je peux faire alors? Oui, je les ai vus, les camions sont au moins aussi gros que des éléphants. Et je ne parle même pas des pelleteuses qui ont des dents énormes. Ouais! J'adore les pelleteuses, je trouve ça géant. Mais vous ne comprenez pas. Vous allez tous vous faire massacrer dans cette histoire. Quoi? Nom d'un cake au goudron! On va pas se laisser faire! Non, et s'ils veulent la guerre, je vous garantis qu'ils l'auront, non d'une crotte. Oh, attendez une seconde. Moi, je crois qu'il vaut mieux faire la paix que la guerre, vous savez. Pourquoi est-ce qu'on ferait pas une petite manif? Tous unis contre la pépinière, tous contre l'assèchement du lac. Madame, monsieur, luttons contre l'assèchement du lac. Tous contre la pépinière et l'assèchement du lac. Là, et voilà. Et si vous vous tenez tranquille, les humains verront que nous ne sommes pas aussi terribles qu'ils le pensent. Et peut-être qu'ils vous laisseront même nettoyer, je sais pas, leur vie d'ordure. Allez, dépêche-toi, Léo, plus vite. Si par malheur quelqu'un me voit ici, dans le bureau du patron, je suis fichu. Hein? C'est pas croyable. Oh, Lucie avait raison alors. Brosouf a vraiment l'intention de pomper l'eau du lac pour arroser les cultures de sa pépinière géante. Mais ça ne va pas se passer comme ça. Oh! Une station de pompage cachée dans le lac. Bravo, bien joué, Léo. Car avec ça, on va lui faire manger son projet à cet industriel à la noix. Contre la pépinière et l'assèchement du lac. Contre la pépinière et l'assèchement du lac. Contre la pépinière et l'assèchement du lac. Contre la pépinière et l'assèchement Lucie? du lac. Contre la pépinière Et l'assèchement du lac contre la pépinière. Et l'assèchement du lac contre la pépinière. Et l'assèchement du lac. bruits, des claques, des coups et des cris. Monstres et humains, nous sommes tous unis. On peut pas vous faire confiance. Allez, Oust, terminez la manif. Direction la caverne. De toute façon, ça sert à rien qu'on manifeste. Y a pas un seul qui pue dans le coin. Oh. Je sais où on va les trouver. Et voilà, une fois le système actionné, il pompera 58 mètres cubes par heure. C'est parti pour une petite démonstration, mais ne craignez rien, ça restera entre nous. Sans qu'est-ce que ça veut dire? L'assèchement du lac contre la pépinière et l'assèchement du lac. Hé, regardez, il y a le présent. Non, pas comme ça. Restez là. Sachez que nous sommes contre l'assèchement du lac. Nous voulons continuer à y pêcher et faire du pédalo. Je vous préviens, si vous continuez, vous êtes renvoyés. Eh bien, tant pis, allez-y. Je préfère être en règle avec ma conscience. Mon papa à moi. Nous préférons notre lac à votre pépinière, Brosouf. Et si vous renvoyez Léo, nous partirons tous. Hey, youpi! Puis on va courir plus haut.
Et les pourritures par ici. Arrêtez les travaux! Arrêtez les travaux! Arrêtez les travaux! Arrêtez les travaux! Ça va, d'accord. Je vous promets, j'arrête tout. Je vais faire cesser les travaux. J'abandonne le projet de la pépinière. Ben, c'est toi, Kitou? Mais qu'est-ce que tu fais là, mon petit monstre? Alors, dites, on a gagné? Oui, tout a fini par s'arranger! Allez, c'est la vie, mon cher Brosouf. On ne prend jamais les enfants au sérieux. Aucun adulte n'a voulu nous suivre dans notre manif à nous. Si, moi? Oui, c'est vrai. Tu m'as épaté. Excuse-moi, papa. Yaha! Finalement, il n'est pas si nul que ça, le frérot. Il peut avoir des super idées. Ah, moi, j'adore les manifestations.